Hatani de batana saur mangatoi dohot memakulingi hita di bagasa tikion sia buku ni panurirang Jesaya di biddu 40 ayat 27 sahatu ayat 31. Buku ni panurirang Jesaya biddu 40 ayat 27 sahatu ayat 31 tatangi homma hatani de bata tarsurat di si songono. Buasa ma dohonomo ali Jakob jala didoko ali Israel bunido dalaku maradopo Jahoba jaladang maruli uhum au siad debataku atehe dang dibotoho manang dang dibegeho debata saling-liling nado Jahoba sitopa aka ujung ni tanoon dang ololoja manang madate ibana jaladang haduduan pikiran nai ibana balik mangalehong gugu tunaluja jala dipargugui situtu aka naso markelok luja piak kaduli-duli jala madate jala tarsladit akka na mardaging natabos alai akka na marhapo satu Jahoba maruli hagugoon mardapot-dapot gabi marhabong nilali laho manaik marlojongi nasida dang ololoja mardalani nasida dang olo madate ido sahatna salom na hinahulungan di bagasan Kristus Yesus Tuhan taya kadamang doho dainang pos rohaku manang di dia pia kadamang doho dainang mabigi doho majalo hatani debata totong di bagasan hahipason totong di bagasan padonganion ni debata jala taruli di tua dohot pasu-pasu amin akadamang doho dainang takas hatani debata nau kujahahon jala nau tabigi nakin marujaham mai di tema minggu nama dok pabua debatado ha gogo otak debatado ha gogo otak Allah kekuatan kita Allah kekuatan kita ido ujahan ni mingguta di nama nangio kita sian hata ni debata akadamang doh denang totu las doro hatta disi ai dibatu padohanido di hita pakirimon dohot pos ni roha adong semangat nai baru di hita lau madalani hari-hari ningaluta atipe ragam akasi tauno dohot paru kiloni ala molo nunga de bata do ngatta jalaimana si pargogo di hita porsea hita songo dia pe balgan ni si taonon songo dia pe borak ni mara bulunia kadamang dohot dainang ala de bata si pargogo di hita takas marhamonanga kita jalabui adu batta saluhut nai akadamang dohot dainang tarlumubima di bagasan partikiano molodang debata si pargugu di hita pasti ikon lam tahuta kita jala ikon gabi maddeli hita gabi dang adong semangat dang adong gairah di hita ala di partikian nuaingon borat situ hate pitor songon naso sotu jolotai pamuhai dope lakata di tahun 2021 alai nunga pitor ragam nal di joluta aka bencana na ro so saya dope COVID-19 pakorhonna borak situ tudo tahun ala ni COVID-19 di tahun 2020 alai tong herana bangi huti musim lain tahun 2021 saya songonna lam ungganas musik aka barita na tabiki lam ragat aka nagabi korban lam posi di pakorhoni alai tabba musik ya pitor madabu pesawat Sriwijaya pitor romuse gempa manang suhul manang lalo ya pitor romuse banjir bandang ragam dohot aka cuaca na ekstrim nuaingnya teh mabek kita lomos dohot bagiar bahkan gabituk saluhu nai seolah-olah mabaik kita dang margole gabi sesongon na pasrah gabi sesongon na sodong semangat hidup ai so saya dope sada si tahun ngarom se marabulu dang dope muse aka secara pribadi aka parukilon do hamolonita do gate alanya kadamang doho dainang ado na ba gabi si pargogo di hita ado na tuk
menyemangati kita. Ingot tak kedamang doho dena. Tiup hatan itu hata nama rujahan. Di minggu tadi bagasa tikon nama do debatado ha gugu otak. Debatado ha gugu otak. Debatado ha gugu ommu. Allah kekuatanmu, Allah kekuatanku, Allah lah kekuatan kita. Bapak Ibu Saudaraku. Asa mo orang songo dia pe molo nung ngarap doho debata margugo mahita. Memang nak kedamang do dena. Taboto do jalatai do bahwa Allah tidak pernah menjanjikan dunia tempat kita, ya, dunia yang tidak ada masalah, dunia yang terbebas dari persoalan dan pergumulan. Tidak pernah itu. Bahkan tadokoni portibion sesongon rura partangisab do, ya. Allah ingok makadamang do dena. Allah berjanji. Allah meyakinkan kita. Allah siap dan mau menolong kita, memberikan kekuatan kepada kita. Maka seberat apapun penderitaan, seberat apapun ketakutan, kecemasan yang ditimbulkan dan yang ada dalam dunia ini Bapak Saudaraku, ala nunga de batama dok. Radedo ibana gabe dong hatta. Radedo ibana gabe sipar gugu di hita. Jala di lehon do hita todi haguguon. Dang tod di hatahu tod di pasar. Alay tod di haguguon. Marhite honi mahita madalani ari-ari ningoluta. Asa margugu hita mangadup yaka nama say. Si tawno diru na yung nagari paruk kilang makadamang doho dena. Ahru na yung nama beko gabi gali. Ya, sesokon na so margol ni dang margelok. Dang margugu kadamang doho dena. Buani tu debata. Buani pasahati. Jala adu pisaduhut na rapon mardongaton debata. Amin. Kadamang doho dena. Tulu bagian jami taon. Lau patanakot doho patorakot tu hita. Pabua debata mangapuli, mangalehong gogo, mangrupi hita, manotong asin rohane. Tulu bagian. Sian Jesaya 40 ayat 27 satu ayat 30 sada. Parjulo may ya taberengi madok unak ko madili alay igok ma debata Jehovah hot do mangasiho. Una ko madili. Alay ingok ma debata hot do mangasiho. Ibana berjudul. Napadua hon debata do silehon gugu. Alani unang mapangasahon hataboson ni pamatangmu. Unang mapangasahon hagupison ni haposoommu. Asa dapotan hagugo ko siya debata. Unang pangasahon. Ay mulai di pangasahon ko, madate doho di ujungnya, jala tersulad di doho benon ni. Baru na patuluhon, marnalom ni roha maho, marpos ni roha maho, tu debata. Asa dapotan, gogo na ibaruho. Asa mardapot-dapot, gogo diho. Tulu bagian ate, kadamang doho denang, di pasah hati itu hita marhitehon ayat 27 sahatu ayat 30 sada. Alani tabereng ma sada-sada. Una ko madili alay ingok madebata Jehovah nahot do mangasiho. Jehuda ketika itu Bapak Ibu Saudaraku 70 tahun sudah mereka menderita di pembuangan Babel. Nabi 70 tahun ini saya ngoni nama borak ni si tahun doho paru kilo ni di nasida. Gabe lulu rohana nasida di hagugo doha so di debata. Di manakah Allah di dalam penderitaan umatnya? Katanya menurut cerita, menurut sejarah, menurut aka opunasida debata marhuaso paharuar hosem Mesir. Alai di dia debata nasotuk do ibana padua kami sian Babylon. Omma suku-sukun ni bangsa Jehuda di hati hai. Ape terbuang nasida tu Babel ala ni hajahato do ala ni pardosam nasida do. Domumu saya di paasom-asom, saya di leseng. Halak Babel nasida di mana ke Allahmu? Allah Yahweh. Di mana kekuatanmu? Bukankah Baal lebih kuat? Bukankah kami sekarang lebih berkuasa dari Allahmu? Seolah-olah seperti itu terus disampaikan
oleh orang Babel kepada orang Yehuda. Alani do kadamang doho dai nang ngamat date bero hadoh pikiran nasida. 70 tahun ate. Wajar do ini asak kajol mau. Mau nunggu sampai 70 tahun. Ya, nah pasti ngemergati di si. Ya, aka generasi. Patut do nasida kadamang doho dai nang saya dulu rohana songon identite dulu do rohaki suku-suku do rohaki di dia do di bata kita ga modon wae madau sianau ya songon dia te songon kore alanya kadamang doho dei nang dalam situasi dalam pergumulan dalam penderitaan yang seperti itu Tuhan memberangkatkan Jesaya nabinya di borhati debata panurirang Jesaya mangalehon panghapulion mangalehon semangat naik baru di nasida mulut aja di ayat sada tuntakas di bintu 40 sian ayat sada di suruhon asa apuli hamuma bangsokinin na debata jakuba hata apul ma dok hamu turohani nasida Allah akan bertindak setelah 70 tahun, ya masa hukuman itu, masa penderitaan mereka yang mendidik mereka, maka Allah bertindak dan menyatakan cinta kasihnya kembali kepada mereka, kepada Yehuda itu. Disuruh panurirang Jesaya. Asa, pataridahun, patu begehun, pabua, neng marpabahenam madebata, neng paharwarhun, bangso Yehuda, bangso naik. Lania kedamang doho dena dibuhai sen ayat 20 pitui ding dia di Papua di Rasaho di Pakilalahon hala Yehuda saya songon naswadong be pak kirimon sesongon naswadong be harapan asa bahasa padileyan di boto debata masa dinasido idok banda didok diapto di pakulingi marhite panurirang Jesaya bahasa madohonom wale Jakob jala didokku al Israel bunino dalaku maradok Jahuba jala dang maruli au siat debataku bahasa pendiliat duet ya kadamang do dena bunino dalaku siat Jahuba jala dang maruli beau siat debataku orang Yehuda merasa bahwa mereka jauh dari hadapan Tuhan seolah-olah Tuhan sudah meninggalkan mereka dan peduli bedebata di sitauno do paru kilon nasidei omma lamasa di pangatusion ni nasida. Oma bahasa padiliani alai labok dohata ni debata di pasahat di batu begeho ni marhite panurirang Jesaya diatoi di pakulingi nasida jale di juhon guarnai ale Jakob ale Israel. Bahasa ini Bapak Ibu Saudaraku menunjukkan kedekatan hasolohoton ni debata marningot opunasidei najonok do debata HP doho Jehudai. Ini Bapak Ibu Saudaraku labok naiya teh pangatoyo do pamakulingon ni debata molosong gop si tahun do paru kilo ni di bagasan meluta dito pudak tai di jogo hartai didok sido honon nai unang madele hon unang dok dawa syakko alai horo na manipil horo na mangulahok kajahato irma todim hugonggom doho ima na dabu ima na labok ima na tahirin moloro si tahun doho paru kiloni jala ido nuain di pasahat di batamar hite panurirang Jesaya tu bang sojekuda buasa madohonom munin kadamang doho denang takas imana parjulo di patorang asa unang madele alai ingot ma debata Jahuba nahoddo mangasi didok adang di botoho jaladang dung di begeho debata sa ngiling na Jahuba sitop palangit sitop pasian ujung ni tanoon dang ululuja manang madati bana jaladang haduduan pikiran nai debata Jahuba sitop palangit doho tanoon na jumadiho ni
dan oluluja jaladang olo madate jala hokdo dia kekal adanya asa dang partibakono ni songon nama sa di bangsa Jehuda nga di partibakon jala nunga di ileo diri na sangat waka di bata gana-ganan ngasangai asa di papatar jauh hati bulonna martibakon gana-ganan ni Babeli. Jahuba na tumibul sito palangi doho tanoon. Takas doi hotdo sa liling na marholong ni roha jala mangasi bangso na bangso Jehuda. Dang marndati jala dang marnaluja. Ido takas di hatahon nate. Alanya kedamang doho day nang molunung nga dibatasi to palangi doho tanoon. Dongata manggogoy hok kita jelahot marholong ni roha tu hita. Ini menjadi penghiburan. Tentu ini menjadi kekuatan bagi kita. Bangkit, mabek kita semangat. Jala di pasahat panulirang Jesaya mei tu bangso Jehuda na tongon di bagasan na lulu na suku-sukun tu hagugodo wasoni debata di situasi na marsitaonon dohot na marukil na songon nililing 70 tahun na sida marsitaonon di habuangan Babeli. Na padua hunak kadamang dohot datang debatado si Lehong Gogo. Alani unang pangasahon hataboson dohot hagopison ni pamatangmu. Unang pangasahon hataboson dohot hagopison ni haposoommu. Ay sa sudihi lausal pudo jala satokid doi hagugo dohot hagopisoni ay di ujung na tasulad di dohita jala olo gabe madate. Orang Israel Bapak Ibu Saudaraku yang terkasih saya dipangasahon na sida sebagai bangsa ni debata apa dang diboto na sida ala na somar pakirimon na sohot haporson na sida tu debata mabahin tersiladit jala madabu nasida. Tanya kedamang dohot deh nang debatado si Lehong Gogo. Debatado si Lehong Gogo. Ido banda nido ka kedamang dohot deh nang hala na mangasahon debata na mengandalhon debata dan jadi tarurak ibadah disi. Ido banda didokoni di Psalmen 25 ayatun halak namar haposat tu dengan Jehovah naso tupai naso jadi tarurak. Dia tidak akan malu. Orang yang mengandalkan Tuhan, orang yang mengandalkan kekuatan Tuhan, pasti dang tagamun maila jala tarurak. Karena itu andalkan Tuhan. Unang pangasahon hagugo ommu, ayang gugugo tahun haposot tay pelasal pudui. Hata boson ni pamatangta, hago pison ni haposota. Lausal pudui. Asa dang portibiok kape si pangasahonota. Dang haboyot tay, hago pisot tay hape. Nagabi si andal honota. Memang adong hata bata madok ko nate. Naposon na pangalapan gogo, na matua pangalapan poda. Alay ko ma, naposo dohot na matua na pasti lau salpuro saluhut nai. Alay na mga sahot Tuhan saliling-liling na hotdo hagugon doho kasoni. Jalatuk doi mga lehon gugu tuhita. Baru na patuluhon didok marnalom ni roha tu Jehovah jala makaposi ibana asa gabe dapotan gogo nai baru jala digobarhoni napatuluhoni orang yang mengandalkan Tuhan, orang yang menanti-nantikan Tuhan. Namar haposan tu Jehovah takas doi dapotan gogo nai baru songo pidong raja wali songon lali songon habong nilalin seperti burung raja wali. Orang yang menanti-nantikan Tuhan mendapat kekuatan baru. Ini Bapak Ibu Saudaraku yang terkasih. Jadi kalau
mulai dok nakin aka naposo, aka duli-duli, ya. Takas bui terseladit, jala aka perdaging nata bos, bui do gabe madate. Alai. Halak namar haposa tu Jahuba, namar nalom niroha tu Jahuba, maruli hagugoon mardapot-dapot, gabe marhabong nilali lahu manaik. Tetapi orang yang menanti-nantikan Tuhan mendapat kekuatan baru. Mereka seumpama Raja Wali yang naik terbang dengan kekuatan sayapnya. Ini digambarkan Bapak Ibu Saku seumpama burung Raja Wali, orang yang menanti-nantikan Tuhan. Di bahasa Batak didokon, nah marhaposan tu Jahuba. Lalu Lembaga Kitab Indonesia membuat ini Bapak Ibu Saku, ya. Bagian khotbah kita ayat 27 sampai ayat 31 ini dibuat di sana Bapak Ibu Saku, nalom niroha mida Jahuba margugui honiba. Nalom niroha. Hata nalom niroha, ya, di bahasa Indonesia dikatakan di sini menanti-nantikan. Dari bahasa aslinya atau dalam bahasa Ibrani dikatakan dengan kapah. Kapah. Kapah berarti menantikan. Paimahon marnalom niroha di bagasan pos niroha, ya. Porsea jala pos rohana di bagasan Tuhan ini. Jadi menantikan Tuhan, menanti-nantikan Tuhan, dan dia sungguh-sungguh yakin. Dia sungguh-sungguh dengan sabar menantikannya karena ada keyakinan penuh bahwa Tuhan akan menolong. Alanya kedamang dohok dena, orang yang menanti-nantikan Tuhan akan mendapat kekuatan yang baru. Seumpama burung Raja Wali. Sungguh dia burung Raja Wali. Ini Bapak Ibu Saku dikatakan, burung Raja Wali itu, ya, justru dia tidak takut badai. Lalii dan mabiari tua logo. Justru burung Raja Wali, ya, semakin menghadapi badai yang kencang, semakin badainya tinggi, justru semakin membawa dia naik terus. Ini burung Raja Wali. Dan dia akan terus mengembangkan sayapnya, dan badai itu akan menguatkan otot-otot sayapnya. Maka demikian juga orang yang menanti-nantikan Tuhan di dalam setiap penderitaan, di bagasan Hamaulo, di bagasan Parukilo, di bagasan Sitaunonia, kadamang dohot dehinan, namar pos niroha, namar nalom niroha tu debata yang menanti-nantikan Tuhan. Maka Bapak Ibu Saku yang terkasih, Tuhan akan memberikan kekuatan kepadanya, lalu dia akan merasakan bagaimana penderitaan, pergumulan, dan kesusahan itu semakin meningkatkan, menaikkan level imannya di hadapan Tuhan. Lampatakon, patorason, doho patubuhon, haporseon nado, sitaonon, doho parukilon, namahasannya dopan, dan mabutu padelian, dan makorhotu parukilon nih, alai justru lempatuguhon, membawa naik levelnya Bapak Ibu Saku. So, lali inakin, seperti burung Raja Wali, semakin besar badainya, semakin kencang anginnya, justru semakin tinggi, semakin membawa dia naik. Maka jangan pernah doakan, maka jangan pernah menghindar, maka jangan pernah lari dari setiap pergumulan, dari setiap persoalan, dari setiap kesusahan. Tapi hadapilah, karena hanya dengan itulah kita akan terlihat bagaimana kita memperlihatkan keteguhan iman kita. Karena Bapak Ibu Saku bersama dengan Tuhan pasti kita bisa menghadapinya. Unang madele kita. Unang gabe lari kita sesitauno do pergera hadapi. Jala idun nani patorang, idun nani pasahat, idun napi natol hasni debata marhite panurang jasaya di manam tu halak Jehuda natomo di bagasa sitauno do perkiloni. Alana debatado natuk pasaehon, debatado natuk pasal puhon sitaono doho parukiloni jala ibada nang marpa baheran. Lehono ni debata gogo tu nasida. Alanya kadamang doho lenang takas doi. Didok hata ni debata. Marhitehon hasit tokan ni hatana di pasalmen 46. Mazmur 46 ayat 2 dikatakan, Allah sumber kekuatan kita. Allah itu bagi kita
tempat perlindungan dan kekuatan sebagai penolong dalam kesesakan sangat terbukti. Debata do haporusata do hagugoota pangurupion situtudo pangurupi situtudo di hagugotan akka namangonai tuhita debatado hagugo sen ibanado hagugoni tuhita jalibanado pangurupi natuk mangalehon jalan keluar dihita alani jo pasahan tu debata mardongaton debataho memolusi masih tahu doh perkilam munai kadamang doh dena unang madele hodisi ingok ma saharinai dakya di do debata na sodong hamolo do perkilo saliring di portibio kita ikuna rupata deh dakya dijajihon debata kita dunia yang tidak ada persoalan pergumulan dan badainya, tapi percaya dan bersyukur karena Allah berkata dia akan memberikan kekuatan kepada kita menghadapi dunia yang penuh badai, pergumulan, dan persoalan itu. Dan Yesus berkata, marilah kepadaku. Seperti di dalam Matius 11 ayat 28. Marilah kepadaku semua yang letih lesu dan berbeban berat. Aku akan memberikan kelegaan kepadamu. Ini kata Yesus Kristus. Roma hotu Yesus. Roma hamu akan naluja jalan asurat. Inna Yesus sih. Roma hamu tuau hamu akan naluja jalan asurat. Luja huwa kadamang doh dena. Sorak noing pakilalamu sesongom na somar gillo beho di sitaono do paru kilomia kadamang doh dena. Panggosa ni sitaonon do akan namasai sesongom na sarung jalan keluar kadamang doh dena. Ingok ma Yesus mado Roma hamu tuau hamu akan naluja jalan asurat. Asa hupaso nakamu olah Yesus do natu pamenakon nasa galumbangi olah Yesus do natu manonggahi aka kuaso ni sibolisi atik do parsahitoni nuai mabeko dang margelok atik do hamaolon niaka ekonomi nuai mabeko dang marnosam di bagasan atik do sitaonon ala niaka perrohaon ni pariangakonon do parrumah tangga ni Roma hotu Yesus Kristus asa diurupi jala di paraguguyo jala dokma soon padok ni pasah ni panuri apostol Paulus sih di Filipi 4 ayat 10 segala perkara dapat kutanggung di dalam Dia yang memberikan kekuatan kepadaku. Segala perkara dapat kutanggung di dalam Dia yang memberikan kekuatan kepadaku. Hanya bersama dengan Tuhan maka engkau bisa dan sanggup menghadapi persoalan. Apapun persoalan dan pergumulanmu Bapak Ibu Saudaraku, pastikan Tuhan bersamamu. Maka semuanya itu akan bisa dihadapi. Dan kita akan menjadi kuat dan tangguh. Alani unak kumadele, ingok ma debatasi to palagi dohot tano. Datuk mangalehong gogo. Rap dohot ibana maho mengadupi si taonon dohot paru kilomi. Molo pe martubi-tubi persoalan, pergumulan doh situ hamaulo dia dopi ho kadamang dohot dena. Alai debata, datuk patu dukon dohot namar kuaso mengatasi saluhut nai rapon ibana maho mengadupi idomu ma tuk do hagogo onna pamenakos saluhut nai jala pasahaton namai asa mardapot dapot gugu nai baru pasahaton natuho alani martua mahita martuhaton debata di bagasan Kristus Yesus ala di bagasan todina to di porbadia lehonon natuhita hagugoon. Lehonon natuhita pangapulion. Kita akan dihibur, diberikan kekuatan, dan segalanya akan sanggup kita hadapi bersama dengan Dia, Tuhan kita. Amin.